Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal, parey labitid. Se Lenstiti Teknolozi Sesel, SIT, ki nouvo sanpyon konpetisyon volleyball pour bann sant profesyonnel ouswa pos segonder. Dan final Lendi, lekip garson SIT ti fer viktwar 2 set lo 0 kont Lekol Letid Biznes ek Kontabilite, SBSA, pour zot aras SMA, Lekol Maritim, sa tit. An tou wit lekip ti prezan pour sa konpetisyon, enkli sanpyon lannen pase, SMA. Me domaz sa lekip pour ganny eliminen apre perdi zot match kar final 2-0 kont SBSA. Sa ti les laport ouver pour en nouvo sanpyon, e sete SBSA an ble ek SIT ki ti le de dernyen lekip ki ti reste dan sa konpetisyon. Pour kalifye final, SBSA ti elimin SIAD, tandis ki SIT li ti'n bat SALS dan semifinal. Me lekel ant le de ki ti pou ranport sa dernyen match? Ti sa lekip SBSA an ble ki ti byen konmanse dan premye set, letan zot pran lavans 10-6. Me apre sa, en pe tro konfortab avek zot lavans 4 pwen, sa lekip pou fer en seri fot ki pou kout zot ser. Apre sa, SIT pou fer zot comeback, e letan ki Gamal Figaro ti al lo servis, ti problenm pour SBSA, ki zot resepsyon pa ti bon. Isi, Figaro i fer skor li 15-13. Depi la, ti napa vir deryer pour sa lekip an blan. Zot pou fer pwen apre pwen. Sébastien Thomas i azout ankor en pwen pour son lekip SIT. La ti'n ariv 21-17. E letan ki Gavin Kafrine i blok latak Marius Payet, ti game point 24-17, SIT ti bezwen selman en pwen pour ranport sa premye set. Me toudmenm, Payet pou reisi fer ankor en pwen pour SBSA avan met son volley dan net pour ed SIT ranport premye set 25-18 e pran lavans 1-0 dan sa final. Dezyenm set ti en zafer antyerman pour sa lekip an blan, kot ankor boner menm zot pou pran lavans, e la zot ti fer sir ki zot mentenir zot lavans toudilon. La dan sa dezyenm set ti annan zoli volleyball, parey sa enn isi, sa letan skor ti'n ariv 21 lo 16, touzour an faver SIT. E ti lo sa latak kaptenn Anthony Jeremy ki SIT pou ranport sa dezyenm set 25-20 e fer viktwar 2-0 pour zot fini sanpyon sa konpetisyon lo kote bann garson. Pa ti parey nou ti ekspekte, nou ti ekspekte li en pe pli difisil. Akoz nou train en pe pli tough ki sa. Nou ti ekspekte nou pou ganny premye plas. Nou, basically, nou annan at least senk zwer konmsi ki konn volleyball menm. E i annan enn osi nou zwer in bezwen ale, emergency. Me in fer nou tonm en pe, me selman nou pa'n les nou perdi konba, nou'n vini, nou dir enn fwa nou lager ki nou les pase. Se SALS ki'n fini dan trwazyenm pozisyon, sa apre ki zot ranport zot match klasman par walkover lo SIAD. Nou reste touzour avek volleyball, kot demen pou annan en match Lig Premye Divizyon pour bann fanm. I annan Friends ki pou rankontre Mont Fleuri apartir 5h30 lo Palais des Sports. Unit Spor pour Tou dan NSC ti konplet son Crazy Challenge Letour Praslin wikenn pase. Bann partisipan fidel sorti Mahé ti zwenn bann Pralinwa pour sa parkour 30.27 kilomet. Venker pour bann madanm ti Jenna Valentin ki ti fini dan 4 erdtan 12 minit. Dezyenm ti Marie-Lise Franchette, son letan 5 erdtan 16 minit 25 segonn. E trwazyenm pozisyon ti Frida Rignas dan 5 erdtan 20 minit 53 segonn. Jenna Valentin ti osi pli vye madanm dan sa parkour e son letan ti pli meyer ki pour tou konpetiter. Premye zonm pour fini ti Felix Johnny, son letan 4 erdtan 22 minit 23 segonn. Dezyenm ti Raymond Florentine dan 4 erdtan 49 minit 25 segonn e trwazyenm ti Nigel Jeanne. Pli vye partisipan zonm ti Selwyn Medor ki ti fini dan 5 erdtan 15 minit 25 segonn. Nou kontinyen avek atletik kot Jaomaro Hilaire i gran venker lakours 5 kilomet pour Eco Friendly Run Sesel Lenn ki ti fer pandan wikenn. Akote lakours 5 kilomet, ti osi annan 1 kilomet pour bann partisipan anba 10 an. Lavenker pour fiy i Anne Lanclim ek garson Nathan Nisset. Toulede atlet ti sorti lekol primer. 1 kilomet pour bann fiy e garson anba 10 an, en bon pti group partisipan, e parmi ti annan bann ki en pe pli pti, me ki ti'n pare pour pran en tel defi, menm ki zot pa pou fini. E pour sa enn ti annan bann non ase familye, en pe parey avek dernyen Eco-Friendly ki ti fer lo Praslin. Lo kote fiy, apre en letour Stad Popiler, venker ti atlet sorti Plaisance Primer, Anne Lanclume. Lanclume ti fini dan 3 minit pwen 51 segonn. I fini devan Maxine Bouizy, sorti klib Mahe Skimmers. Bouizy ti fini dan 5 minit pwen 27 segonn. Trwazyenm ti Kenshia Kenan Vaistey. Ozordi mon ti krwar mon sorti dernyen, be mon'n kapab fer li. Mon'n sorti premye. Garson, sa menm kategori, ti ankor en zafer Plaisance Primer. La ankor, venker ti Nathan Nisset. Nisset ti fini dan 3 minit pwen 37 segonn. I fini devan son koleg Plaisance, Jean-Paul Baker, ki ti fini dan 3 minit pwen 38 segonn. Trwazyenm ti atlet Team Array, Michael Wafula, ki fini dan 4 minit pwen 05 segonn. Mon lakours ase oke. Mon detay vit. Ti oke lakours. Oke. Wi. Mon ti ekspekte pour sorti premye, me mon dir Aunty Toto bon, mon la ki nou kapab fer li. Oke. Mon ekspekte, mon ti krwar mon pou sorti trwazyenm parey mon labitid. Ozordi mon sorti en kou dezyenm, mon satisfe ek mon lakours. Lakours 5 kilomet dan plizyer kategori, e bann ki ti partisip dan sa enn parkour ti annan pour al vire Bois de Rose en pti pe apre Hypermarket pour retourn kot ti komanse. Bann ki pa ti kapab taye ti annan swa pour marse. Bann ki ti pli for, ouswa dir en pe plis lenerzi e lendirans, ti gard zot lavantaz e ale byen devan. Devan la, parey nou kapab vwar, Yeron Malkouzan, Hilaire Romaro, Hilaire ki dan kategori Masters sorti IUT, i fini dan 19 minit pwen 02 segonn. I fini devan Tapa Ami, ki ti fini dan 20 minit pwen 44 segonn, trwazyenm ti McDonald Pierre dan sa kategori. Aaron Malkouzan, li, i kategori anba 18 an, i ti fini dan 19 minit pwen 03 segonn. Malkouzan ti devan Caleb Vadivelo, ki ti pas dan 19 minit pwen 09 segonn. Trwazyenm, David Barra. Lakours ozordi, se en pe konm lezot, me selman j'ai essayé de préparer au mieux par rapport à la semaine dernière à Praslin, parce que là, la semaine dernière, là, j'ai le temps un peu bas. J'ai essayé d'améliorer aujourd'hui et ça a apporté un peu de fruits. Satisfait avec la course aujourd'hui ? Oui, je suis satisfait parce que je suis arrivé premier et j'ai amélioré mon temps et c'est Kelvin Nganga sorti kategori senior, i pas dan 19.10 segonn. Shabani Nourdine i fini dan 20 minit pwen 06 segonn. Edward Bastien i fini konman venker garson anba 14 an. I fini dan 19 minit pwen 31 segonn. Dezyenm, Caleb Pierre, trwazyenm ti Shakib Rose. E dan en prosen bilten, nou pou regard bann venker 10 kilomet. Nou kontinyen avek chess, kot lekip fanm ek zonm Sesel ki pe partisip dan Chess Olympiad ki pe fer Batumi, Lazorzi, pa ankor fer okenn viktwar apre de round. Yer, dan dezyenm round, lekip fanm Sesel ti perdi lo skor 4-0 kont Larisi. Roy Shamugal ti pe zwe son premye game lo son debi kot sa Chess Olympiad, i ti perdi ansanm akote Rachel Waro, Derricka Figaro ek Bernadette Kotore. Prosen match dan trwazyenm round pou vwar Sesel rankontre pei baze dan les lanmer Karaib, Netherlands Antilles. Apre, lo kote bann zonm, yer Sesel ti perdi 3 lo 1 kont Kot Divwar dan zot match dezyenm round. Dan sa rankont, sel zwer Sesel ki ti kapab fer en viktwar ti Andre Stratonovich, tandis ki bann lezot koleg Ragul Pillay, Benjamin Waro ek Richon Bastien, zot ti perdi zot match. Bastien, ki ti pe fer son debi yer, ti perdi kont en zwer Kot Divwar, Junior Foa, ki osi pe fer son debi pour son pei. Dan trwazyenm round ozordi, lekip zonm Sesel pou rankontre Larabi Saoudi. Nou kontinyen avek foutbol, kot dan match Lig CPL, premye divizyon ki'n zwe ozordi Stad Linite, i annan Au Cap ek Foresters ki'n kit lo match draw 1 lo 1. Antretan ki dan Lig trwazyenm divizyon, Rovers in bat Zidisyer 2 gol lo 0. E aksyon dan Lig trwazyenm divizyon i kontinyen demen 6 er diswar lo Stad Popiler, Mont Fleuri pou zwe kont Marine Maintenance, e dan Lig premye divizyon 5 er 30 lo Stad Linite, Saint Michel pou zwe kont Northern Dynamo. Ebyen, avek sa reportaz, nou ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.